Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ерыстӕ бильярдӕй президенты кубок рамбулыны сӕраппонд куыд цӕттӕ уыдысты спортсментӕ? Хъӕлдзӕг ӕмӕ пайдаимӕ ӕрвитынц сӕ рӕстӕг. Кафе Винченцойы фарсмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн баконд ӕрцыд ихын фӕзуат. Ног боны изӕр куыдӕй нысан кӕнынц ирон адӕм рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ? Турнир бильярдӕй президенты кубок рамбулыны сӕраппонд нӕ республикӕйы спорты ацы хуыз парахат кӕныны нысанӕн та радон хатт бильярдон клуб «Альянс»-ы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бӕстыхайы кусдзӕн бильярды скъола дӕр ӕмӕ не мбӕстӕгтӕн фадат уыдзӕн ацы спорты сусӕгдзинӕдтӕ сахуыр кӕнын ӕмӕ спортивон мадзӕлтты хайад исынӕн. Ерыстӕ цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой нӕ исӕн къордмӕ дӕр. Бильярдӕй нӕ республикӕйы президенты кубок рамбулыны тыххӕй уагъдцӕуӕг чемпионаты хайад райстой 30 адӕймагӕй фылдӕр. Ерысты хайад исынц алы кары адӕймӕгтӕ. Спортивон мадзал цытджын ӕгъдауӕй байгом ног бильярдон клуб «Альянс»-ы. Спорты ацы хуызы федерацийы президент Хъотайты Шотан ын куыд загъта, афтӕмӕй амӕй размӕ дӕр организаци кодтой турниртӕ бильярдон клубты, фӕлӕ уыдон сыхгӕдтой ӕмӕ ерыстӕ нал уагътой. Ныр сын уавӕртӕ куы фӕзынд, уӕд та сӕ сног кодтой. И поэтому последние это, 2,5 года Федерация бильярда не имела площадки для работы, и поэтому, ну, спортивная жизнь бильярдистов шла на убыль. Правда, были отдельные просьбы со стороны физических сил. Федерация помогала им собирать и выставлять столы. Но это для общего развития бильярда вряд ли имело большое значение. Хотя вот эти сигналы со стороны физических сил говорят о том, что бильярд получает развитие и популярность в нашей республике. Бильярды клуб «Альянс» байгом не мзӕххон ацы федерацийы уӕнг йӕ сӕргълӕууӕг дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадимы фӕрцы ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны сӕйраг нысан у спорты ацы хуыз нӕ республикӕйы парахат кӕнын. Я хочу выразить вот новейшей истории Осетии слова благодарности Кабисову Зурабу Григорьевичу, который также в районе, на улице Сталина, в районе жилмассива построил тоже к тому, по тем временам не очень плохой бильярдный клуб. Царство мое небесное, сегодня его здесь рядом нету, но я думаю, что многие здесь это помнят и со словами благодарности вспоминают его. После закрытия этого клуба у нас был клуб на Московской, ныне улица Путина. Хозяин клуба тоже сегодня, Мурат, присутствует. Потом тоже как-то этот клуб закрылся. И я решил, что эту игру, которую любимым, любят многие граждане Республики Южная Осетия, не должен в республике исчезнуть бесследно. Правда, сроки затянули, то одно, то другое, но всем спасибо, кто принимал участие в подготовке, в организации, в обустройстве этого клуба. Огромное спасибо. От строителя до любителей бильярда, которые здесь присутствуют и стимулировали к этому делу. Огромное всем спасибо. Цхуырбаты Вадим ма загъта, ацы бӕстыхайы кӕй кусдзӕн бильярды скъола дӕр, цыран кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у ӕрбацӕуой ӕмӕ сахуыр кӕной ацы спорты сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ хайад исой ахӕм ерысты. Очень хочется, вот я смотрю в зал, молодые люди школьного возраста присутствуют здесь. Это очень приятно видеть, потому что эта игра популярна везде, во всем мире. В ближайшее время под руководством Федерации бильярда Республики Южная Осетия в лице его президента Шота Николаевича Хутаева здесь откроются дневное время курсы, уроки бильярда, в общем, школа бильярда. Это будет, наверное, что Николаевич, до конца месяца мы сможем это организовать. Ну, попытаемся. Да. Турниры хайадисджытӕй сӕ иу у Чилӕхсаты Аспар. Уый нырма скъоладзау у. Аспар куыд радзырдта, афтӕмӕй чысылӕй бауарзта спорты ацӕхуӕз. Играю, соответственно, уже осознанно лет 5 где-то. Этот вид спорта мне очень нравится, потому что тут надо очень много думать. Это не просто погонять шары. Очень рад, то, что бильярдный спорт начинает процветать у нас в республике. Этот клуб очень хороший шаг к этому. Я решил поучаствовать в чемпионате, нацелен на победу, потому что свои силы очень интересно испытать. Цхуырбаты Вадим йӕ раныхасы банысан кодта, февралы мӕйы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон кӕй ауадздзысты ноджыдӕр иу ахӕм турнир нӕ республикӕйы Президенты Кубок рамбулыны ерыстӕ та суыдзысты ӕрвылазон. Оттаты Алена, Гаситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Сӕ архайдӕй равдыстой патриотизм ӕмӕ хъомылады цӕвиттон. Ӕрӕджы нӕ горӕты уынгтӕй сӕ иуы дыууӕ чысыл лӕппу Георги ӕмӕ йе мгар Андрей ссардтой ӕхцадон ӕмӕ йӕ нӕ басусӕг кодтой, фӕлӕ йӕ радтой йӕ хицауӕн. Хӕрзӕгъдау кӕстӕртӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн ахӕм хорз хъуыддаджы тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ загътой мидхъуыддӕгты министрады. Сывӕллӕттӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Дӕсаздзыд Георги йе мгар Андреимӕ тренировкӕтӕй хӕдзармӕ здӕхгӕйӕ, ӕстӕм июны уынгыл ӕртагӕй ифтонггӕнӕн станцӕмӕ ӕввахс ссардтой ӕхцадон ӕд ӕхцатӕ. Лӕппутӕ цымыдисон ссарӕггаг бакодтой, фӕлӕ ӕхцатӕм нӕ февнӕлдтой ӕмӕ уый тыххӕй фехъусын кодтой барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Милицийы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой ӕхцадоны хицауы ӕмӕ йын ӕй радтой. Чысыл хӕрзӕгъдау лӕппуты та фӕхуыдтой мидхъуыддӕгты министрадмӕ ӕмӕ сын загътой бузныджы ныхӕстӕ, афтӕ кӕй бакодтой, уый тыххӕй. Фыццагидӕр мӕ цы зӕгъын фӕнды, иуылдӕр мӕнӕ ногыл ссыди мӕ хорздзинӕдтӕ сӕрхӕсса алкӕй хӕзорӕн дӕр ма алкӕй бийнонтӕн дӕр. Хӕсамондӕт алкӕй дӕр. Иннӕ та мӕ зӕгъын фӕнды, мӕнӕ нӕм сау ссыди, мӕ ашы дыууӕ гыццыл дзӕбӕх лӕппуйы хорздзинад равдыстой, дзӕбӕх хъомылдзинад равдыстой. Мӕ сӕ хӕс сӕххӕст кодтой. Георги ӕмӕ Андрейы архайд хъуамӕ цӕвиттон суа рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, цӕмӕй иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр ахӕм уавӕры архайой, уыдон куыд бакодтой, афтӕ. Мӕнӕ ашы хорзадимогӕн йӕ кошелек ссардтой, мӕнӕ ӕрбахастой, мӕнӕ ратджыстӕм. Мӕ ашы кӕстӕрты бинонтӕн та стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй ахӕм дзӕбӕх кӕстӕртӕ кӕй схъомыл кодтой, ахӕм ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ кӕй схъомыл кодтой. Мӕ мӕ ныфс ис, что иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр чидӕриддӕр феной ашы дыууӕ рӕсугъд сывӕллоны, уыдон дӕр сӕ кӕй фӕзминджысты, мӕ афтӕ хорз фӕндагыл лӕуд кӕй уыдысты, мӕ ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ кӕй хъомыл кӕндзысты, уый тыххӕй. Ӕхсӕнадон фӕткхъахъхъӕнынады управленийы сӕргълӕууӕг милицийы булкъон Габуты Сергей мидхъуыддӕгты министры номӕй лӕппутӕн бакодта лӕвӕрттӕ. Сӕ ныййарджыты та схорзӕхджын кодта бузныджы фыстӕджытӕй, ахӕм ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ кӕй хъомыл кӕнынц, уый тыххӕй. Мӕнӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр благодарностьтӕ, афтӕ хӕзорӕй сӕмбӕлдо сывӕллонӕн йӕ хъомылдзинад дӕр ма йӕ хорздзинад дӕр хӕзорӕй куы хъомылдзинад иса, афтӕ уыджыни йӕхуыдтӕг дӕр. Мӕ дзӕбӕх хъомылдзинад исынч, мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр Оксана Зауровнӕ ӕмӕ Оксана Умаровнӕйӕн дӕр афтӕ дзӕбӕх хъӕбултӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Милицийы булкъон Гадайты Лали банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ сӕ архайдӕй равдыстой патриотизм ӕмӕ хъомылады цӕвиттон. Мӕнӕн мӕчигӕн алкӕмӕй ӕхсызгондӕр у кошелек хищӕуы фӕстӕ. Мӕ сӕрвӕт йӕ фылдӕр фӕкуыстон сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ афтӕ мӕм кӕсы Симоджы, кӕмдӕр хе ноду къомӕлжиноды мӕ къух бавӕрдта рис. Уӕ бирӕ сывӕллӕт Андрей мӕ Георгий. Ирон адӕймагӕн, ирон сывӕллонӕн ӕндӕр фӕндаг нӕй, ӕрмӕстдӕр рӕсинад, ӕгъдаужинад ӕмӕ хистӕр адӕмӕн лӕггад кӕнын. Ӕви у ирон лӕгӕй, ирон сывӕллонӕн йӕ фыццагдӕр хӕс. Сывӕллӕттӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕхцадоны хицау Фатимӕ дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йын сывӕллӕтты архайд уыд тынг ӕхсызгон. Ӕз дызӕрдыг никуы кодтон, махмӕ иууыл хуыздӕр сывӕллӕттӕ кӕй ис, ууыл, банысан кодта Фатимӕ. Спасибо вам большое. Ну, правда, я рада. И с этой стороны, что я свой кошелек нашла, и с этой стороны, что у нас такие дети. Я, конечно, знала, что у нас есть такие дети, но все равно как-то где-то закрадывалась мысль, что что-то может быть нехороший исход. Так что, ребята, стыр бузныг. Сывӕллӕттӕ радзырдтой, зӕгъгӕ, ӕхцадон куы ссардтой, уӕд ӕвӕстиатӕй сфӕнд кодтой йӕ хицауӕн ссарын. Мах фӕтӕригъӕд кодтам уымӕн, уый йӕ ӕнӕмӕнг агуырдтаид ӕмӕ тыхстаид, загътой нын сывӕллӕттӕ. Ой. Ой. Чидӕр йӕ Четкоты Регина, Бестауты Вида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хорз лӕвар рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Не мбӕстаг амалиуӕггӕнӕг Уалыты Альберты хъӕппӕрисӕй кафе Винченцойы фарсмӕ арӕзт ӕрцыд ихын бырӕн фӕзуат. Ацы хъуыддаг цин ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодта сывӕллӕттӕн. Уыдон ӕрмӕст хъӕлдзӕгӕй не рвитынц сӕ рӕстӕг, фӕлӕ ма ссардтой ног ӕмгӕртты дӕр. Сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой науӕдзхӕссӕг Оттаты Аленӕйӕ. Ног ихынбырӕн фӕзуат байгом кафе Винченцойы фарсмӕ ӕмӕ адӕмӕн аллайдӕр фӕсивӕдӕн ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Райсомӕй хам хъуыстысты сывӕллӕтты хъӕлдзӕг хъӕлӕба ӕмӕ худ. Уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕрттиваг ихыл абырыны фадат сын кӕй фӕуыдзӕн, уымӕ. Бырӕн бынат байгом кӕныны хъуыды амалиуӕггӕнӕг Уалыты Альбертмӕ раджы фӕзынд, фӕлӕ йӕ сыххӕст кӕнынӕн бантыст ӕрмӕстдӕр ацы аз. Шастар размӕ хъуыды кодтам, итхӕмӕ зымӕгы дӕрджы мероприятие шао шамеошы бынаты ойны нӕ веранда на разыкашис. Ме сарды джабах бахет. Шилар бӕрӕгбонтӕ мадзӕлттӕ джары шамбойда кадай хъуыды кӕнут мӕнӕ праздник молодого вина, бӕгӕн, Октоберфест. Фӕлӕ зымӕгон периоды две. Афтид две. Катока хъуыды нӕм уыдис. Иу шастар размӕ дӕр нын уыдис, хъуыды кодтам. Мӕ ошоз нын нӕ къухы бафтыди хорз качественный перепадтӕ температурный кадӕр стыр фӕразы, чем мӕнӕ иннӕтӕ. Ме бакастыстӕм, кӕй нӕ бон уыйонгӕй бакусын кӕнджыстӕм. Ихын бырӕн бынат кусдзӕн уалдзӕгмӕ, ӕрвылбон дӕр 11 сахатӕй изӕры 8 сахатмӕ. Уалыты Альберт нын куыд загъта, афтӕмӕй фӕнд кодта сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ ног азы размӕ барухс кӕнын, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ байгом кӕнын фӕфӕстиат. Хъыгагӕн, цъус фӕфӕстиат стӕм. Планӕй кодтам кӕмдӕр декабры йӕ райдианы кӕм нӕ уӕддӕр йӕ декабры астӕуты йӕ хъуамӕ бакодтаиккам. Афтӕ логично дӕр уыдис. Нӕуӕг азы сӕ каникултӕ. Фӕлӕ нын афтӕ куыд рашыд, афтӕ рашыд. Дзӕбӕх инструктортӕ нӕм ис, кастӕм опыт ис, фарон уым дӕр куыстой. Даже мӕнӕ афтӕ самозӕг куы сӕвӕрдтой, каток фыццаг хатт, уӕддӕр джус лӕппутӕ куыстой мӕ сӕ. Абон дӕр сӕ загътам, мӕнӕ уыдон ӕххуыс кӕнынц, уыдон сӕм кӕсдзысты. Ихыл абырын кӕй фӕндыд, уыдон уыдысты бирӕ. Фыццаг хатт къахкъӕлӕттыл чи слӕууыд, уыдонӕн ӕххуыс кодта инструктор. Уый у Тедеты Денис ӕмӕ нын радзырдта хиаразгӕ ихын бырӕн бынаты хорздзинӕдтыл. Конечно, кӕсы сывӕллон тыхсы конькийӕ. Уый фыццаджыдӕр у, ӕмӕ тыхсгӕ ма фӕкӕна. Ноджы тыхса. Мӕ хӕс у уимӕ, цӕмӕй бамбарын кӕнон, что Денис йӕхӕнӕг хойы. Главное сгруппироваться, не удар, чтобы не ударился. Холгадар кӕнӕд хъуамӕ правильно хой. Хъуамӕ растдӕр хой. Сгруппировался и так просто упал. И лучше упасть назад, чем вперед, чтобы не удариться. Ты опасно у размаха, ну май, ӕмӕ просьба хой родительтӕм, цӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарын кӕной сывӕллӕттӕн. Хуыздӕр у сӕ фӕстӕмӕ хой. Размӕ куы хойуат къухтӕ ӕхсынц сӕхи. Ма мимо проезжающий может просто прорезать руки. Коньки это, можно сказать, как лезвие. Конечно, это же пластмасс, на льду легче. Да. Фӕлӕ стыр разница нӕй. На самом деле, стыр разница нӕй. Ам куы рхауы сывӕллон, уӕд шалгӕ дӕр уыйас ничи ныккӕнджен. Лёд это же покрепче, ай та цыл амортизация дӕр кӕны йӕхӕдӕг. Сывӕллӕттӕ сӕ тӕлмӕнтӕ дзырдтой кӕрӕдзийӕн ныхасы бар нӕ дӕтгӕйӕ. Ихын бырӕн бынат ӕрмӕст сыгъдӕг уӕлдӕфы хъӕлдзӕгӕй рӕстӕг ӕрвитын нӕу, фӕлӕ ма ног ӕмгӕрттӕ ссарыны фадат дӕр. Организатортӕ бацархайдтой сывӕллӕттӕн бӕрӕгбонон атмосферӕ саразын. Хиирхӕфсӕн программӕ алыхуызон конкурсты се ппӕт дӕр истой хайад. Я была тут тоже еще один раз, и больше всех мне тут понравилось, где мы катались по кругу и получали призы. Он зондаручем ролик, кутяхлауас. Нахалас. Планол календарь абон уыдис. Дыууӕ призы рамбылдтон дыууӕ конкурсы ӕмӕ заказ фенкӕндзынӕн. Ӕз Владикавказы дӕр уыдтӕн иу хатт, дыууӕ хатт. Мӕнӕ 6 боны фӕстӕ, 2 боны фӕстӕ уыдтӕн уым. Ӕмӕ уӕд дӕр катац кодтон. Ма уӕд та уым дӕр уыдис каток, ӕмӕ уым дӕр катац кодтон. Ма зыдтон. Уымӕй уӕлдай ма конкурсты уӕлахиздзаутӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын дӕр. Мӕнӕ сюрпризтӕ рамбылдтон. Уӕд ӕм ӕмӕ Ихын бырӕн бынаты фӕзуаты стыр нӕу, хамлыцы иу рӕстӕджы бырыны фадат уыдзӕн 12 сывӕллонӕн. Йӕ байгом кӕныны бон сывӕллӕттӕ хамбырыдысты ӕнӕаргъӕй, фӕлӕ уый фӕстӕ билеты аргъ уыдзӕн 200 сом. Оттаты Алена, Гаситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы гарзджын тыхтӕ ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты ветеранты республикон ӕхсӕнадон совет сарӕзта традицион ногазон акци. Организацийы уӕнгтӕн байуӕрстой бынаты рауадзгӕ карз ӕмӕ адджын нозтытӕ. Акци сыххӕст кӕнынӕн сын баххуыс кодтой Бӕгъиаты суаруадзӕн, стӕй сӕнтӕ ӕмӕ бӕгӕны фыцӕн куыстуӕттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд дзаджджын фынгыл ӕртӕ уӕливых, ӕртхурон, стӕй цӕхджын гуылтӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕсугъд традицитимӕ баст уыдис нӕ фыдӕлтӕн Ногбон изӕр ӕмӕ йын лӕвӕрдтой стыр нысаниуӕг, цӕмӕй сын аз уыдаид бӕркадджын ӕмӕ бинонтӕ хъахъхъӕд уыдаиккой фыдбылызтӕй, уый тыххӕй-иу сӕхи фӕдзӕхстой Стыр Хуыцауӕн. Ацы хорз традици абон онг куыд хъахъхъӕд цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты хсӕн абоны онг дӕр сӕрмагонд бынат ахсы зӕронд Ног азы бон нысан кӕнын. Ӕнусон традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕнгӕйӕ ирон адӕм сӕхи бӕстонӕй фӕцӕттӕ кӕнынц зӕронд Ног азыл сымбӕлынмӕ. Зӕронд кӕсуй мӕн ӕхсӕв кӕсуй сумӕн йӕхи нысаниуӕг, и диссаджы бӕрӕгбон у, йӕ диссӕгтӕ сӕмбӕлд, зӕдтӕ ӕмбӕлдӕнч, исчи куывтӕ тӕвӕлдай хуыздӕр хъусын бодонч Хуыцаумӕ. Бӕрӕгбонон фынгыл ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕрӕвӕрынц ӕртӕ уӕлибыхы, фыдызгъӕл, дыргътӕ, адджинӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕринӕгтӕ. Хӕдзары ӕфсинтӕ ӕнӕмӕнгӕй скӕнынц сӕйраг ногазон уӕлибых ӕртхурон. Ацы уӕлибыхӕй хъуамӕ бахӕра бинонтӕй алчидӕр, ӕддагонӕн дзы хӕрын не мбӕлы. Афтӕ ма нымад цӕуы, зӕгъгӕ, ногазон фынг цас дзаджджындӕр уа, уыйас ӕрлӕугӕ аз уыдзӕн хъӕзныгдӕр. Фыццаджыдӕр ӕртхурон. Уый тыххӕй мӕ мохмӕ аразын, чи мӕ сӕрдӕн бол, размӕ мӕ бинонтӕ ростон, мӕ хӕдзар шалмӕ бинонтӕ ӕркодтон ӕдмӕ. Бахайдӕр зонд, стыр гуыдынгонд вӕмбойд, мидӕг вӕмбойд сыгъд, суджы вӕмбойд рӕвдуӕттӕ, хъуымӕ бӕззын, зын хӕрӕн бирӕ ма хъуымӕ бахӕр, уый тыххӕй мӕ бӕркады нысанин бӕголстӕрджы хъуымӕ уа. Ӕртхурон, уый тыххӕй мӕ нӕ фыдӕлтӕ аланты рӕстӕджы куывтой хурӕн дӕр мӕ артӕн дӕр. Стӕй хуыздӕр афтӕ хъуымӕ тел сывӕрой, стӕй хуызӕн хуры тынты хуызӕн. Ӕхсӕвӕс кӕнын бодонч, райсом хистӕр сыстын бодо, хӕдзары хицау, бинонтӕ ӕртымбыл бодонч, ракувын бодо, ӕртӕ хатты ӕрзилы хур куыд сӕмбодо, афтӕ рахисырдӕм. Столик кӕнын бодо, далаворс чиртымбыл бонч. Разлӕджы вӕрдтой кӕм хъуымаш, кӕм мӕнӕуы гагатӕ, хсаджы нӕмӕнгӕмӕ, стӕй чи сисау, ис хай, уымӕй хорзӕхджын сӕ газы мидӕг. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нымад цӕуы, зӕгъгӕ, ног азы райсомӕй хӕдзармӕ фыццаг чи бахиза ӕмӕ сын раарфӕ кӕна, уымӕ гӕсгӕ уыдзӕн бинонты цард дӕр. Азы дӕргъы бинонтыл цы цаутӕ ӕрцӕуа, уыдон фӕбӕтдзысты фыццаг уазӕджы къахбайстимӕ. Ныры рӕстӕджы дӕр зӕронд ногбоны адӕм фӕцӕуынц кӕрӕдзимӕ ӕмӕ фӕкӕнынц ногазон арфӕтӕ. Бахизӕны сынч сывӕрын бодон какусын, ӕмӕ ӕвзӕртыхтӕ ӕмӕ ӕвзӕрдимогӕн мидӕмӕ бахизыны кӕдыр бахизӕттӕ йӕ сау тыхтӕ уыдон фесӕфджысты къӕсӕрӕй мидӕмӕ. Ай нӕмӕнхъӕуӕг, стӕй хъуамӕ хӕдӕзонд, хъуамӕ хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕла, нӕ газлы куыд сӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ таз афташӕвджын исмӕ, мӕ ныфс ис, мӕ ис хорз хабар сӕмбӕлджысты. Алкӕцы хӕдзарон дӕр рӕстӕг ӕвзӕр у, ног аз ивӕнтӕ сты, мӕнӕ сӕрд хорзмӕ срайӕвӕй схорджынадон мӕ зӕрдӕ хӕлар кӕны. Фӕсивӕды ӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц ногбоны фӕстӕ ӕхсӕв фыссӕн ӕхсӕвмӕ. Уӕд фӕкӕнынц цӕхджын гуылтӕ дӕр. Уыдон уырны, куы сӕ бахӕрой, уӕд ӕхсӕвы фыны кӕй фендзысты сӕ амонды. Ныры рӕстӕджы дӕр ацы ӕгъдау ӕххӕст кӕнынц бирӕтӕ. Цӕхджын гуылтӕ бирӕтӕ абон аразынц, фӕлӕ абон у ногбоны ӕхсӕв. Мӕ йӕ фӕстӕ сыхсӕв, уый у фыссӕн ӕхсӕв. Йӕ аразынц цӕхджын гуылтӕ. Ерын зӕгъын байдон, скъомӕдон сӕ саудӕр скӕна. Уый исын бӕрнон, фӕлӕ схъуыды кӕнын, ӕз ма фембӕлдтӕн, фӕскӕдӕр кодтон, Ирыстоны бирӕ къуымты уыдтӕн, усигуылтӕ хъуамӕ скӕна амондджын сылгоймаг, бирӕ сфӕттӕг сылгоймагӕн ис, хорз къух кӕмӕн ис. Мӕ раст уый тыххӕй мӕ куы аразыс хорз хъуыддаг, дӕр хъуамӕ араза ирд адӕймаг. Ирон саударӕг усӕн дӕр вӕчкӕн йӕхи нысаниуӕг ис, уый тыххӕй мӕ ӕз нӕ ӕрымысыдтӕн, ӕз наивджынӕн, фӕлӕ ӕндӕр хуызон дӕр ис, ӕндӕр ӕгъдау, куыд ӕй загътон, афтӕ хорз къах, хорз къух кӕм ис, ахӕм сылгоймаг. Уымӕй уӕлдай ма-иу нӕ фыдӕлтӕ райсомӕй хӕдзары раз скодтой арт. Адӕм-иу ӕрӕмбырд сты йӕ алыварс ӕмӕ-иу фӕсивӕд сой-сой заргӕйӕ зылдысты арты алфӕмблай. Арт куыд нымӕг кӕны, уымӕ гӕсгӕ-иу дзырдтой сӕ фӕндтыл. Куывтой, цӕмӕй сӕм цы ӕнамонддзинӕдтӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон арты басудзой. Джиоты Оксана, Туаты Давид, Тадтаты Заринӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Уыдысты спортивон хъӕбысхӕстӕй Германы Бундеслигӕйы ӕрдӕгфиналон тохтӕ. Не мзӕххон богал Джиоты Арсений цы командӕйы сконды архайы, уый ахызт финалмӕ. Йӕ командӕйы ӕнтыстмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Арсений. Уымӕн йӕ ныхмӕлӕууӕг уыд немыцаг спортсмен. Тренер Коцты Тамерлан хъомылгӕнинаг йӕ тох ауагъта тынг хорз ӕмӕ рамбылдта 16 иуы хыгъдӕй ӕмӕ иуыл фылдӕр баллтӕ ӕрхаста йӕ командӕйӕн. Ныр не спортсментӕн финалон фембӕлд уыдзӕн 8 январы. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ацы боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст, ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ногбон изӕры хорзӕх уӕд, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, алы хӕдзары дӕр фысымиуӕг кӕнӕд фарн ӕмӕ амонд ӕмӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ.